بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندنا حصة conjugaison. حنشوفوا les verbes du premier groupe et les verbes du deuxième groupe au présent de l'indicatif plus le verbe aller. عندنا les verbes في la langue française يتقسموا 3 groupes. عندنا le premier groupe, le deuxième groupe et le troisième groupe. Donc في le premier groupe فيه كامل les verbes اللي يخلصوا بال ER يخلصوا بال ER. الترمينيزون تاعهم في l'infinitif هي ER. Par exemple, كما نقولوا parler. Par exemple, regarder, trouver, chercher. Donc, les verbes du deuxième groupe, c'est كامل les verbes اللي يخلصوا بال IR. Donc, c'est les verbes اللي يخلصوا بال IR. Par exemple, كما finir, obéir, saisir, haïr, trahir, etc. Troisième groupe, donc عندنا des verbes يخلصوا بال RE. عندنا دي فيرب يخلصوا بالوار، عندنا دي فيرب يخلصوا بالاي ار، دي ار او، دونك كيف عندنا ثانيك اللي يخلصوا عندنا ان سول فيرب دو تروازيام جروب يخلص بالاو ار، صح واحد برك اللي هو الفيرب الي، من بعد نشوفوه صح. دونك كيما راكم تشوفوا هنا عندنا هنا اي ار هنا اي ار، دونك صح كاين فرق بيناتهم. حنا كيفاش نعرفوه الدوزيام جروب عندنا القاعدة تاعو نعرفوه من participe présent. participe présent يجي فيه 2s ant. par exemple نقول انا finir fini sans. دونك نتوما هذه ما تقدروش تفرقوا بيناتهم، بصح تقدروا تفرقوا بيناتهم كي تكونجوغيوهم في البريزون دو لانديكاتيف يجي فيهم 2s مع لي 3 بيرسون دو بلوريال. دونك حنا كي نشوفوا كونجوغيزون تلاحظوا هاد لا ديفيرونس صح. حنا اليوم واش راح نشوفوا لي فيرب دو بروميير جروب، les verbes de deuxième groupe هادو هما اللي عندنا في السنة الخامسة. les verbes de troisième groupe ما عندناش السنة الخامسة، عندنا un seul verbe اللي هو الverbe aller اللي قلنا un verbe du troisième groupe صح يخلص بال ER et c'est un verbe irrégulier. donc ثانيك اليوم نشوفوا la conjugaison تاعو. شوفوا معايا les exemples. je visite un musée. je choisis le musée Cirta. je vais avec mes parents. Donc, là, on va souligner les verbes. Je visite un musée. Donc, là, on a le verbe visite. Je choisis le musée Cirta. Donc, là, je choisis le verbe. Je vais avec mes parents. Donc, là, vais. Le verbe. Ça. Donc, là, visite, c'est le verbe visiter. Un verbe du premier groupe. Choisir, c'est le verbe choisir, un verbe de deuxième groupe. Ou V, c'est le verbe aller. Le verbe aller, un verbe de troisième groupe. Donc, شوفوا معايا هنا la terminaison. هنا عندنا E. هنا عندي I, S. Donc, بين premier groupe, deuxième groupe, ما عندناش la même terminaison. هنا terminaison différente. Donc, donc كي نشوفوا لا كونجوغيزون نشوفوا الاختلاف بين لي تيرمينيزون تاع البروميير جروب دوزيام جروب. دونك نبداو بالفيرب فيزيتي، ان فيرب دو بروميير جروب. هنا ها يخلص معاه يخلص بالاو ار صح. دونك في لي فيرب دو بروميير جروب اون غارد لو راديكال. راديكال تاعنا ها هو، انت تنحي الاو ار دونك دير راديكال معاهم كامل من بعد تولي للتيرمينيزون. شوفوا معايا. Donc, هنا رانا قاردين الراديكال تاعنا visite. Maintenant, terminaison. Je visite E. Je visite ES. Il ou elle visite E. Donc, je visite E. Je visite ES. Il ou elle visite E. هنا رانا في singulier. Maintenant, pluriel. Nous visitons. O-N-S. Vous visitez EZ. Il ou elle visite. Il ou elle visite ENT. ONS EZ ENT. Donc on a le chauffeur. Je visite. Tu visites. Il ou elle visite. Nous visitons. Vous visitez. Il ou elle visite. Terminaison E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Donc, هادو هما les terminaisons
les verbes du premier groupe au présent de l'indicatif. Toujours, on garde le radical. Puis, أي verbe يعطونا نغارديو le radical. مثلا نحيو ال ER. ومن بعد, on ajoute la terminaison. هادو هما les terminaisons. 3 singulier, E-E-S-E, pluriel, O-N-S, E-Z, E-N-T. صح, نروحو maintenant نشوفو un verbe de deuxième groupe اللي هو choisir. هنا عندنا choisir. Un verbe de deuxième groupe. قلنا نعرفوهم بالإي-آر. نصوب بالإي-آر. Donc كيف نفس الطريقة on garde le radical. معناتها نحيو la terminaison اللي هي هنايا إي-آر. نغارديو الراديكال تاعنا نكتبو معاهم كامل بعد نروحو نشوفو لي تيرمينيزون. بعد ما كتبنا لو راديكال معاهم كامل نروحو maintenant لي تيرمينيزون. Je choisis IS. Tu choisis IS. Il ou elle choisit IT. Je choisis, tu choisis, il ou elle choisit. Nous choisissons. هنا عندنا I, 2S, ONS. Vous choisissez I, 2S, EZ. Il ou elle choisissent I, 2S, ENT. Nous choisissons, vous choisissez, il ou elle choisissent. Donc, on a les terminaisons IS, IS, IT, I2S, ONS, I2S, EZ, I2S, ENT. Donc, les terminaisons طبقهم على كامل les verbes de deuxième groupe. Toujours, on garde le radical et on ajoute les terminaisons. Donc, هنا الطريقة تاعها كيما premier groupe سهل. Donc, حنا ما فيها هنا لا حفاظة لا والو ما نحفظش les verbes كامل. Donc, دايما نشد القاعدة تاع نغاردي الراديكال تاعي وبعد نزيد terminaison. Terminaison هما اللي لازم نحفظهم. نروحو maintenant نشوفو le verbe aller. Donc, le verbe aller c'est un verbe de troisième groupe. Donc, malgré يخلص بالER صح هو verbe de troisième groupe. هو le seul verbe اللي يخلص بالER وينتمي للtroisième groupe. صح. هو ثانيك un verbe irrégulier كيما être avant. Donc, على نعيطولهم les verbes irréguliers خاطش في la conjugaison يتبدلوا complètement. Donc, تشوفوا كيفاش نكونجوغيوها في présent de l'indicatif. هذا الverbe aller حنا نسحقوه الكثرة في la production écrite. على بها غنديرو في la conjugaison تاعو. Je vais. V-A-I-S. Tu vas. V-A-S. Il ou elle va. V-A. Je vais. Tu vas. Il ou elle va. Nous allons. Vous allez. Il ou elle vont. Nous allons. Là, on fait la liaison. Nous allons. A, 2 L, O, N, S. Vous allez. Maintenant, la liaison. A, 2 L, E, Z. Il ou elle vont. V, O, N, T. Donc, هذا هو le verbe aller. Je vais. Tu vas. Il ou elle va. Nous allons. Vous allez. Il ou elle vont. Donc, هنا قلنا بلي راه verbe irrégulier معناتها la conjugaison تاعو لازم نحفظ. هذه هي la conjugaison تاعو في présent de l'indicatif. هنا عندنا ملاحظة صغيرة. Les verbes تاع premier groupe اللي فيهم سي كيما lancer كيما commencer. Donc, اللي يخلصوا بسي سي او ار. Donc, ما ننساوش معاه première personne du pluriel معاه نزيدو لا سيدي هنا. Nous lançons. شو ما نقراوهاش كا. كما نزيدوهاش تولي لونكون. دونك هنا ثانيك مع لي فيرب اللي فيهم جي خلاصو بجي كيما مونجي كيما شارجي بلونجي. دونك هنا جي او ار مع ثانيك مع نو نزيدو الاو قبل او ان اس. مونجون. دونك لازم نزيدو الاو سينو نقراوها غون. دونك نلخصو واش شفنا مع بعض. Au présent, un verbe du premier groupe se conjugue ainsi. Radical plus E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Un verbe de deuxième groupe se conjugue ainsi. Radical plus IS, IS, IT,
I2SONS, I2SEZ, I2SENT. نشوفوا مع بعض l'exercice 1. Conjugue au présent de l'indicatif. Donc là, on va conjuguer les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. نصرفوا الأفعال اللي راهم بين قوسين. Nous visiter le musée Cirta. Tu marchais d'un pas vif. Grand-mère plantait un beau rosier. Vous organisez un programme très riche. Je regardais de beaux tableaux. Nous voyageons en bus. Les élèves saluaient le drapeau chaque jour. Donc, هنا les verbes كما كنت تلاحظوا, ce sont tous des verbes du premier groupe. Donc, كامل اللي يخلصوا بالER, ce sont des verbes du premier groupe. Donc, هنا كيفاش تكونجوغي تشوف bien sûr le sujet اللي راهو سابقو. هنا عندي nous, tu, عندي grand-mère. Donc, هنا قلنا الملاحظة هنا كي تكون عندك جروب نومينال سوجي كيما هكذا ماشي برونون بيرسونيل تعوضو في راسك وتكونجيغي على حسابو. هنا عندي فو عندي جو نو هنا عندي ثاني لي زيليف دونك نعوضو في راسي ونكونجيغي على حسابو صح. نو visitons le musée Cirta. Tu marches. Donc هنا عندي ES. Grand-mère plante. Vous organisez. EZ. Je regarde. Nous voyageons en bus. ONS. هنا ملاحظة صغيرة تاع جي. يكون عندك الجي مع pronom personnel نو نخليو الأو ونزيدو ONS تاعنا باش ما نقراوهاش نو فوايا غون نقراو نو فواياجون نخليو نسمى نديرو تيرمينيزون او ان اس. لي زيليف دونك هنا عندك لي زيليف معناتها il avec s. Salut ENT le drapeau chaque jour. On va maintenant deuxième exercice. Deuxième exercice تاني كيف كيف conjugue au présent. Donc هنا cette fois عندنا les verbes du deuxième groupe. Il accomplir son devoir. Je ne trahir jamais mes amis. Tu salir la moquette avec tes chaussures. Elle avertir les pompiers. Vous faire unir vos forces pour remporter la victoire. Nous réagir trop vite. Le repas refroidir très vite avec cette fraîcheur. Des coups de tonnerre retentir. On a le verbe retentir. Cette balle rebondir très haut. Les feuilles jaunir à l'automne. Donc on a les verbes du deuxième groupe نكونجوغيهم ثاني هنا على حساب السوجي اللي راه عندي. Il accomplit IT. Je ne trahis IS jamais mes amis. Tu salis IS. Elle avertit IT. Vous unissez I2S EZ. Nous réagissons I2S ONS. Le repas, هنا عندي le repas معناتها il refroidit IT. Des coups de tonnerre هنا عندي il avec S. Retentissent I2S ENT. Cette balle معناتها elle rebondit IT. Les feuilles donc هنا elle avec S jaunissent I2S ENT. Maintenant, troisième exercice concernant le verbe aller. Complète avec le verbe aller conjugué au présent. Donc, في الفراغات هنا اللي هنا
نكملو بالverbe aller conjugué au présent. Donc شوفوا على حساب واش عندي sujet. Donc عندي هنا nous à la campagne, je avec mes parents au parc de loisirs, mes camarades visiter le musée des beaux-arts, vous à Tamanrasset pendant les vacances d'hiver, tu rencontrer ton ami d'enfance. Donc نكملو بالverbe aller au présent. Nous allons à la campagne. Je vais avec mes parents au parc de loisirs. Mes camarades, ils avec S, vont visiter le musée des beaux-arts. Vous allez à Tamanrasset pendant les vacances d'hiver. Tu vas rencontrer ton ami d'enfance. Donc, بعد ما كملنا هذو les exercices, نشوفوا les exercices في cahier d'activité. La page 42. نبداو le premier exercice. Je complète par le verbe accompagner au présent. Je complète par le verbe accompagner au présent. Il, sa maman au marché. Je, bien j'ai apostrophe, ma sœur à la librairie du quartier. Les parents, les enfants pour acheter les affaires scolaires. Tu, ton père à la mosquée. Donc هنا واش راح نديرو؟ Donc حنconjuguer le verbe accompagner في هذو les phrases على حساب sujet de chaque phrase. صح. Il accompagne eux. هنا نديرو G apostrophe accompagne eux. Les parents اللي هما il avec S accompagne ENT. Tu accompagnes ES. Donc le deuxième, je complète par le verbe choisir. Donc هنا حنconjuguer le verbe choisir تاني كيف على حساب le sujet. هنا راه كامل les phrases فيهم pronom personnel. عطينا exemple, il choisit, il était seul ses vêtements. عندنا je, mes livres de lecture. Nous, le chemin le plus court pour aller au musée. Elle avec S, 3 robes avec du ruban. Tu, le pantalon rouge ou marron. Il, d'accompagner sa sœur à la foire. Je, de venir avec toi. Vous, de venir avec nous. Donc, هنا نكملو verbe choisir. Je choisis, IS. Nous choisissons, I2SONS. Elles choisissent, I2SENT. Tu choisis, IS. Il choisit, IT. Je choisis, IS. Vous choisissez, I2SEZ. Troisième exercice, je conjugue les verbes de deuxième groupe au présent. Donc, on a les verbes entre parenthèses le deuxième groupe. On va les conjuguer au présent de l'indicatif. Pour le pique-nique, il, entre parenthèses, garnir son panier de fruits et de légumes. Deuxième phrase, nous, réunir les élèves dans la salle du sport. Dans la salle de spectacle, les enfants applaudir les comédiens. Le verbe applaudir. Maman punir Samy. Il noircir les pages de son cahier. Donc, un verbe punir, verbe noircir. Pour le pique-nique, il. Donc, on a un des sujets il. Je ne dirai il garnit. Ité. Son panier de fruits et de légumes. Nous, donc on a un des réunissons. Nous réunissons. I2SONS. Dans la salle de spectacle, les enfants, il avec S, applaudissent. I2SENT. Maman, donc maman, elle. Punit, IT. Maman punit Samy. Il noircit, IT.
les pages de son cahier. Donc هنا نتوما تكونجوغي الفيرب تعاودوا تكتبوا كامل الجملة. راهم دايرين هنا البلايص هادو باش نكتبوا فيهم، نعاودوا كامل نكتبوا الجملة en conjuguant les verbes au présent de l'indicatif. دونك هكذا نكونوا كملنا مع لي زيكزيرسيس. نتلاقى ان شاء الله في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله.